Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 29 tarík Epril, 2017, cónibaror hóbor. Mui Ruwa Azmi, Arkan Press Network Newsottú hóboror surki. Yengun Tagaçar mazé giyói de háilla Islamik diyan madrasare tala maijjé ettorfiya fosón Mabata Touror dhaye. Mongdor uttore furi gilgói de fara ókkol zeçé Kiyari Ferang, Naisafurur Háñtgoijja fara, iínor Ruáingga ókkolore zaga mafi der ehón gór bañdibálla hoiyaré hál zominor mazé zeçé ehóno faní asé. Ruáingga koumor age fise asé de hótara ducmonolla mouk ói zargói kessú furan cisore nuwa gorí estemal gorónor zoriya. Ekzone arekzonolla misá hotá loi ducmoni goittó sailé nizor garát nize foriyaré théng báñgi zagói, misá hotát théng nai de híyanolla. Arkan Press Network Newsottú hóboror tafsil. Giyói de háilla cúkkurbar din jumár age Yengun Tagaça tounor mazé acanokot Bormát asé de ettorfiya fosón Touror dhai Mabata guruf ar híbar fisóttu ódode héndilla hóraf zati Mog ókkol, Borma ókkol lockor loiyaré aiyaré musolmanor Islamik diyan madrasare tala mari diyé, zeçé tala maredde woktór mazé hókumotor fulicó muúntu tíyat accíl. Yá baade zetará hóraf dhai ókkol, Touror dhai aró oinno hóraf dhai ókkol, ítara hórtal gorónor zoriya becabeci musolman ókkole jumár nuwasóre ada gorí nofaré. Yá baade ítara hórtal gorédde woktór mazé elakar kessú midiya ókkol aró oinno oinno héndilla bála insán ókkole ítarar sámna gorédde woktór mazé tarareyó bura bála hoiyé aró héndilla midiya ókkoloreyó maradára goijjé dé héndilla hóbor mutabek zana giyé. Yá baade bout din lóti óiyaré Tagaça hoóde zaga yíanor mazé héndilla musolmanor uore madrasa mosjidor pabonti lagaibálla bóliyaré becabeci Touror dhaiye kucíc goijjíl. Ehón foijjonto hítarar kucíc ódode zari asé dé yían zana giyé. Mongdor uttore Kiyari Ferang ar Naisafuru Goyingor Háñtgoijja fara, fara duniyan yar agottú Borma gormentor militari ókkole furai di féllil, ar hé fara ókkolor mazé accíl dé manúic ókkol honó dhílla zindigi guzara goijjíl. Kessú Ruáingga ókkol dorbodor ói baade kessú manúic ókkol fara hínor mazé zaiyaré ódode saiyar thalar mazé nizor zindigiré guzara gorér, yían nizor zominor juz. Ehón Borma gormene zútha hésanir cokkorot félaiyaré ítararé nizor wotonottú maárum goríbálla kucíc gorér. Giyói de háilla Mesarang Aminor dhái loi ar Maáyekattú endilla fulicottú aiyaré ziyán hítara ek femililla 18 horar dóre zaga mafiyaré baic gari diyaré giyégói, zeçé ehón foijjonto faní asé. Ze zaga hítaralla bóliyaré mutayim goijjé zaga hín, zaga hínor mazé baricár thaimor mazé nosoli fare dé héndilla nala zaga ehón hítararé zobordosti hínot nizaibálla bóliyaré saár, zeçé hítara sówal goijjé dé woktór mazé añára nizor zaga nizor bíçar mazé gór bañdír hén hoiyaré sówal goijjé dé woktór mazé tuáñra bañdí nofaríba, tuáñrattú kanun mutabek hómaha iínor mazé aá foribó hén hoiyaré juwab diyé. Hókumote híya baade Ruáingga ókkole ehón mocwara gorédde, yían añáráre dhoóñr ekkán zulúm goríbálla bóliyaré hókumote kucíc gorér ziyánottú basibálla bóliyaré tamám Ruáingga ókkolóttu kucícor modot mager. Híya baade taiyó fáisala loiyé dé, añára mori zailé zaiyum boi, mari félailé mari félai faribó dé, mogor añárar zaga hínot zaibálla bilkúl toiyar nái, hén hoiyaré nizoré nize mozbut goríyaré Kiyari Ferangor adde Naisafuru Háñtgoijja farar Ruáingga ókkole erada gorí félaiyé dé híanoré fura óibálla bóliyaré tamám Ruáinggar murobbi ókkolóttu tarár kucícor modot maiggé. Duniyair ojudor mazé zedún Ruáingga ókkol asé, hoiyar uggúa niyác asé, zibá Ruáingga ókkolor rizik boni giyégói, dukkór ocántir. Ibá hone foida goijjé dé, ducmon íba honnúa ehón asé né, ar ducmon íba hottó dé yían fottíek zonottú zendilla sódma laiggé, héndilla hámica héyal rakón sáde, Ruáinggattú uggúa bicí dhoóñr ducmon asé, zibá hár thaimor mazé muúntu asé, ibáye honó moré nuksan goríbolla, moré maribólla, mottú honó fáida tulón né hén hoiyaré foóila cúruttú fottíek zonottú nizor uore nize héyal rakón yían becá-becí zoruri. Kiyólla ducmon ducmon boni nuaiyé, ducmon aiyé dé dustó boni. Hénolla bóliyaré añáráttu hámica húciyar toón sade, añára ehón internet loiyaré, teknoloji loiyaré kessú baáror bútore así de Rohingya ókkole rabtaré jari raikkí, héçe bútore endilla hodún cis añáráttu becá-becí héfazot gorón sa, ziín yar age yus ói gilé goi. Aijja dikkóm de, mui zodi aijja dikkóm de óile molla noiya de, ar oinno maincólla noiya no, yiáno buzón sa, ze hottú yus goríbar agottú faida nuksáno hísab gorón sa. Ekkán cisolla foóila ekbar gunáre de félaiyí, ekbar fiça hái giyé goi, hían zodi hotódin bade abbar noiya gorí de óile ducmon, ducmon hámica matár uore boói roiyé de híanolla bóliyaré fottí ekkán hamottú kéyal rakón sa, ziyán hítara tuadde faida híanoré mouka gorí nodibólla ar mouka noóibolla bóliyaré, ze honó hotáttu, ze honó hamottú, ze honó cisottú, ziyánolla Rohingya ókkol fisóttu honíkka nái de híanolla bóliyaré, ze honókkan misá hotá loiyaré ducmon ókkole bazáiyaré gorái faredde híanolla bóliyaré, nizor ducmonir mazé nize yus noóibolla fottí ekzonottú kéyal rakón becá-becí zoruri. Arókkan cis Rohingya ókkolor uore hámica óiyaré aiyér, ziyán hodún cis nizor afosor ducmonilla bóliyaré óiya noiya cis ókkol internetor zoriya, teknolojir zoriya banaiyaré fólana endilla de, fólana ondilla de, ekzone arekzonor ducmoniré hásil goríbolla bóliyaré boóut dhikka rasta ókkol ektiyar gorér, ziyánor zoriya buzá zadde manúic zibáye híanoré goríbolla sa, híbaye buzédde ki yián sóhi, mogor dekóiyaye sóhi noó de hían hoói fare, híanottú íbaye asór uán loibó de, íbaye ibálla siríf ducmoni goijjé de ekkán golot cis loiyaré, hén hoói zibáye híanoré yus goijjé, banaiyé, héndilla cisor zoriya nizor uore ziyán biccác accíl, nizottú ziyán ekkán insániyotor hásiyot accíl, yián hótom ói giyé goi, héndilla hótom ói zargói, nize hoói nofailleyó, zetará híinoré saár hítara hoói fare. Aziyar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi.